الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لروح صاحب هذه الصلوات سلطان محمود القرني وأصوله وفروعه ومن انتسب سندي إليه. لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل الغفار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم آل سيدنا محمد بعدد كل شيء بالدنيا والآخرة، وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة المهديين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نية القبول ودم الرسول معمول إلى حضرة شفيعنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى من هو من سلفنا الصالح، وعلى من هو من شيخنا، خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Setelah anaknya besar, dimasukkan ke sekolah. Beberapa tahun ia belajar dengan menghabiskan biaya yang tiada terhitung banyaknya. Sampai anak itu dewasa dan mendapatkan berbagai macam titel yang dimilikinya. Kemudian dia bekerja, mendapatkan satu pekerjaan dan penghasilan untuk menjamin kehidupannya. Begitulah jasa dan pengorbanan ibu bapa terhadap anak-anaknya. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkah perjuangan, dengan berkah kasih sayang yang diberikan oleh orang tua kita kepada kita. Alhamdulillah, sampailah kita seperti ini. Dan alhamdulillah, kita bisa menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bisa di saat ini menyukuri daripada kebaikan-kebaikan orang tua kita. Mudah-mudahan di saat ini orang tua kita mungkin mereka itu sudah berdahulu dari kita. Mungkin mereka di saat ini mudah-mudahan senantiasa mendapat rahmat dan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seandainya mereka di saat ini diazab oleh Allah, mudah-mudahan Allah angkat daripada siksaannya dengan berkah doa-doa kita yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebab mama abah kita menyekolahakan kita, membiayai kita dengan ongkos biaya nang banyak, nang kada tahitung banyaknya. Oleh karena itu, apabila seorang anak itu sudah berhasil memiliki pangkat, kedudukan, ilmu ataupun titel nang dimiliki, tapi ketika mereka itu berada di hadapan kedua orang tuanya, hendaklah seorang anak itu beradab kepada orang tuanya. Seandainya seorang anak itu umpama beilmu, maka ketika berada di hadapan orang tuanya, jangan inya itu merasa pintar pada orang tuanya. Kalau ia sudah berilmu misalnya kan, merasa pintar pada orang tua. Kemudian ketika seseorang itu alim, maka seorang anak nang alim, nang baisi ilmu agama, maka kada patut dan kada pantas kalau di hadapan orang tuanya itu inya baanggapan lebih alim, lebih bailmu daripada orang tuanya. Kemudian bapangkat, batitel, bajabatan. Kada boleh seorang anak itu, setinggi apapun pangkat, jabatan, kedudukan, ilmu nang dimiliki, tatap kada boleh merasa tinggi, merasa mulia, merasa hebat daripada mama abahnya. Kan ada kalo kisah nang anak ini hanyar lulus sekolah, lulus sekolah lalu diangkat urang jadi guru, mahonor jua pang, guru honor nih. Imbah sahari jadi guru, boy, malam hari, lalu ujar nang mama nih, oh abahnya, dikiau anak tuh, baimbai makanan, lalu dikiau ai oleh abahnya, ngarannya Ahmad. Ahmad, tuh anu kita makanan baimbai. Nang anaknya dalam kamar, kada manyahuti. Nah, dikiau ngaran kada manyahuti. Ahmad, makanan tuh, jar mama, baimbai. Kada manyahuti. Jadi ujar nang abahnya, manya itu Ahmad tuh di kamar kada anu dikiau, mungkin inya baamalan kah, babacaan kah tuh. Diganaakan satumat. Ujar nang umanya, kiau lagi abahnya, nyaman kita makanan baimbai. Dikiau pulang, Ahmad, makanan baimbai. Kada manyahuti jua. Lapor pulang nang abahnya nih, kada manyahuti jua umanya ai. Au. Lawasnya sudah, napa nang dibaca? Lalu ujar nang mama nini, oh abahnya, kada ingat aku anak kita hari ini sahari inya maajar sudah jadi guru. Nah, bapang napa jar abahnya? Anu kiau guru. Kiau guru. Jadi ujar nang abahnya nih, beh, kada ya kaitu, ai ya jar umanya. Dikiau. Oh, Guru Ahmad, makanan baimbai. Inggih, jar, hadangi satumat. Mon. Ya. Nah, ya Allah. Berarti itu apa ngarannya? Nah, itu bu ai ngarannya di dalam hati itu ngarannya, kalau ilmu apa ngarannya, kalau ilmu akhlak, ilmu tasawuf nang kita baca semalam, itu ngarannya penyakit di hati itu ngarannya hubbul jah, katuju bapangkat. Nah, itu. Katuju bapangkat, dikiau guru hanyar manyahuti. Nah, itu. Dikiau ngaran kada mau manyahuti. Mun dikiau guru, haru manyahuti, inggih jar, satumat lagi hadangi makan. Nah, itu. Padahal ketika sakali itu gin, sakali itulah kuitan mangiau. Lah, kuitan kita tuh mangiau sakali. Munnya kada disahuti itu berdosa sudah. Nah, selama kita kada manggawi nang wajib. Nah, selama kita kada manggawi nang wajib. Ada dalam hadis Nabi lah. Nah, dalam hadis Nabi ini ulun baca hadis Nabi. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Idza kunta fis shalah," ay an-nafilah. Apabila, ujar Nabi kita, "Idza kunta," apabila engkau itu, Fis shalah, sedang sembahyang. Ai an-nafilah, yaitu sembahyang sunat. Sembahyang sunat, atau kita haratan baca Quran, atau kita haratan apa, membaca amalan kah? Nah, itu. Apabila engkau dalam keadaan sembahyang, ujar Nabi, ai an-nafilah, sembahyang sunat, fada'aka abuka, lalu pada ketika itu memanggil akan engkau oleh orang tua engkau, fa'ajibhu. Nah, ikam perkenankan, ikam sahuti panggilannya itu. Nah, itu. Wa in da'atka ummuka fa'ajibha. Dan jika nang memanggil itu adalah mama engkau, fa'ajibha. Nah, ikam perkenanakan jua. Jadi amun kita haratan sembahyang sunat, jar Nabi, atau baamalan-amalan nang lain. Nah, sedangkan sembahyang sunat aja kita disuruh untuk menjawab panggilan orang tua kita, baik nang mangiau itu abah kita atau mama kita. Nah, itu fa'ajibhu, fa'ajibha. Nah, kita sahuti pun. Nah. Itu. Nah, haratan sembahyang tuh. Nah, tapi itu sembahyang sunat lah. Kalau sembahyang nang fardu, kada boleh kita menyahuti. Lah. Haram hukumnya. Nah, batal lah. Nah. Batal sembahyang kita. Jadi kalau kita sembahyang sunat, menyahuti mama abah kita, maka batal sembahyang. Nah. Kalau sembahyang nang wajib, batal dan haram hukumnya. Nah, jadi kalaunya sembahyang nang wajib, boleh aja kita kada menyahuti. Misalnya mama kita bekiau. Nah, kalau sembahyang nang wajib, kalau sembahyang nang sunat, nah, wajib kita menyahuti. Nah, jadi menyahuti panggilan orang tua itu lebih utama lah daripada sembahyang sunat. Nah, itu. Nah, jadi kita kalau di hadapan orang tua, di hadapan kuitan kita itu, kita jangan merasa napa-napa. Jangan merasa berilmu, jangan merasa mulia, jangan merasa bapangkat, jangan merasa tinggi kedudukan, jangan merasa sugih. Kalau sugih misalnya, Bu ai, sugih, kaya raya. Datang bamobil, mailangi kuitan misalnya. Datang ke rumah, kuitan duduk di bawah. Duduk, kuitan duduk di bawah, inya duduk di atas. Nah, itu. Amunnya seorang anak nang kaya ini, itu kada baadab ngarannya, kada baakhlak lawan orang tuanya. Nah, begitulah jasa dan pengorbanan ibu bapa terhadap anak. Nah, kita tak dapat menghitung semuanya dan tak sanggup kita membalas sepenuhnya. Oleh yang demikian, wajiblah tiap-tiap kita berbakti kepada ibu dan bapak kita dengan menuruti perintah keduanya, asal jangan menjadi maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun maksiat jangan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wakhfid lahuma janahadh dhulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Nah, ini surah Al-Isra ayat 32, ayat 23 sampai 24. Nah, lihati pian di Quran kena. Surah Al-Isra, nah. Nah, surah Isra. Ini juznya juz 15. Nah, juznya juz 15. Surah Al-Isra. Ayatnya ayat 23, ayat 24. Apa artinya? "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Tuhan engkau memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain daripadanya Allah. Nah, pertama kita disuruh Allah untuk menyembah kepadanya dan berbakti kepada ibu bapak. Nah, jadi kedudukannya harat, boy. Mama abah kita ini imbah kita hubungan lawan Allah, nah, lawan mama abah kita. Oleh karena itu, dalam ayat Quran semalam napa yo? Dalam kitab itu ada beberapa ayat Quran nang kada boleh terpisah. Pertama, atiullah wa atiur rasul. Nah, itu. Taat lawan Allah, taat lawan Rasul. Nah, kada boleh kita taat lawan Allah aja, lawan Rasul kada. Atau lawan Rasul aja, lawan Allah kada. Nah, jadi keduanya. Nah, kemudian yang kedua, aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan salat dan keluarkan zakat. Nah, itu. Bilanya sembahyang, ada hartanya nang wajib dikeluarkan zakatnya, keluarkan zakat. Nah, itu. Jadi dua, ya kah? Aqimus shalah wa atuz zakah. Nah, kemudian yang ketiga yaitu anishkurli waliwalidaik. Nah, bersyukur kepada aku, jar Allah, ya kah? Kemudian kepada orang tuamu. Jika seseorang di antara keduanya telah tua, nah itu, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, ya kah? Jika seorang di antara keduanya telah tua, tuha nih, atau keduanya, nah, janganlah engkau mengeluarkan perkataan yang kasar kepada keduanya. Dan jangan pula engkau gertak, dan hendaklah engkau ucapkan perkataan yang lemah lembut kepada keduanya. Jadi ulun ada membaca, Pak, Bu, dalam kitab itulah, kalau seandainya kita nih bapandiran lawan mama atau lawan abah kita, ada nang kita pandirakan atau ada nang kita debatkan. Nah, kita itu sekalipun benar, kita itu berdiam aja. Jangan mendebat kuitan. Nah, itu. Kuitan didebat, tatangis-tangis kuitan. Nah, itu jangan. Apalagi memadahakan kuitan kada pintar. Nah, itu durhaka banar itu. Sekalipun kita benar, nah bediam aja. Nah, bediam. Jangan wani kita mendebat kuitan kita, ya kah? Apalagi perkataan kita kasar, tinggi perkataan. Nah, kalau kita hendak berbicara, ya kah, ucapkan perkataan yang lemah lembut kepada keduanya. Rendahkanlah sayap kehinaan karena cinta kepada keduanya. Nah, ya tadi kita di hadapan orang tua itu merendahkan sayap. Maksudnya apa? Kita itu harus rendah, rendah hati, rendah diri. Nah, di hadapan orang tua kita. Bahkan nang bagus banar dalam hati kita itu, ya kah? Seandainya saat ini nah, nang kita miliki, apapun nang kita miliki, itu seberataan bagus banar di hati kita itu, Pak Ibu ai. Ini nang kucapai sampai saat ini adalah berkat mama dan abah. Itu. Berkah mama abah kita. Ini maaf ulun lah. Nah, ini maaf ulun lah. Bukan ulun memuji diri, kada. Ini contoh aja. Ulun di saat ini berada di tempat ini. Di hadapan ulun kitab, di hadapan ulun mikrofon, bapander ulun nah kaya ini nah. Nang hebat itu sebenarnya lain ulun. Nang hebat itu siapa? Mama abah ulun nang hebat. Nah, itu bahasanya itulah, itu bahasa janahadz dzulli minar rahmati. Nah, merendahkan sayap kehinaan. Karena apa? Karena cinta kepada keduanya. Nah, itu. Makanya ada perjalanan orang itu, ada ngarannya fana kepada mama dan abahnya. Fana kepada abahnya, mama dan abahnya, artinya lebur. Kadada nang dipandangnya kemuliaan, kehebatan di dirinya, kadada. Nang ada di dirinya itu, nang hebat tu mama abahnya. Nah, itu. Jadi mama abahnya nang hebat. Nah, kemudian ada lagi ngarannya fana fis syekh. Fana dengan peguruannya. Nah, itu. Dia kada merasa hebat, dia kada merasa mulia, tapi nang hebat itu adalah gurunya. Nah, gurunya nang hebat. Nah, mudah-mudahan kita dibantu, ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bilanya kita memandang, maitihi mama abah kita itu dengan pandangan kasih sayang, maka kita itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jar Nabi, ialah, yaitu kutiba lahu kahajjatin wa umratin tammatin, tammatin, tammatin. Siapa nang memandang wajah orang tuanya, baik mamanya atau abahnya, lah, atau salah satunya, dipandangnya dengan rahmat, dengan pandangan kasih sayang, maras, kasihan, mendoakan lawan mama abah, maka orang itu, ya kah, dicatat pandangan kasih sayangnya itu, dicatat mendapatkan pahala haji dan umrah nang sempurna. Nah, kada gampangan pian. Jadi maitihi muha mama abah kita tu nah, tu luar biasa tu. Cuma nang manimbulakan kasih sayang lah, maras, kasihan lawan mama kita, lawan abah kita. Dan hendaklah engkau katakan, hai Tuhanku, beri rahmatlah kepada keduanya orang tua. Sayangilah keduanya seperti keduanya memelihara aku pada kutika kecil. Nah, ini nang doa kita, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, ini ada hadis, ya kan? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Abu Hurairah, lah, Abu Hurairah, bapak kucing gelarnya, ngarannya Abdurrahman. Nah, apa jar Abu Hurairah? Sami'tu Rasulullah, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min abdin shallal faridah." Tidak ada daripada seorang hamba, aku, jar Abu Hurairah, mendengar Nabi bersabda, "Ma min abdin," tidak ada daripada seorang hamba, shallal faridah, inya sembahyang wajib, sembahyang fardu. Nah, sembahyang maghrib, sembahyang isya, ya kan, sembahyang subuh, atau sembahyang juhur, sembahyang asar, sembahyang fardu nih. Wa da'a liwalidaihi bil maghfirah. Inya mendoaakan kedua orang tuanya bil maghfirah. Nah, dengan ampunan. Nah, ya nang Rabbighfirli itu lah. Nah, itu. Illa stajaballahu du'aahu. Melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kan, mengabulakan doanya. Nah, Allah kabulakan doanya. Wa ghafara lahu, dan Allah mengampuni baginya. Bibarakati, dengan berkah du'aahu lahuma, dengan berkah doanya itu bagi kedua orang tuanya, walau kana fasiqaini, sekalipun kedua orang tuanya itu apa? Fasik keduanya. Nah, itu. Arti fasik nih kaini, kuitannya ini lah, orang tuanya nih. Orang fasik itu orang nang mengakali dosa, baik dosa besar atau dosa kecil. Fasik. Nah, diampuni Allah Ta'ala dosanya. Nah, berkah apa? Berkah anaknya tadi mendoakan. Nah, jadi kita setiap hari ini jangan kada mendoakan. Nah, barang apalagi dalam satu kitab ada lagi disebutakan bahwa siapa nang membaca Rabbighfirli wali walidayya itu, ya kah, lima kali imbah sembahyang nih, maka orang tu dicatat kutiba lahu barran biwalidaih. Maka anak itu dicatat sebagai anak nang bakti lawan mama abahnya. Nah, jadi kita jangan kada mendoakan mama abah nih setiap hari. Nah, bahkan dalam satu hadis lah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa, jar Nabi, meninggalakan mendoakan orang tuanya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tutup rezekinya. Nah, macet rezekinya. Nah, itu. Nah, jadi kita ini bilanya pina macet rezeki, pina ngalih. Nah, itu. Banyak-banyak mendoakan, nah, lawan kuitan. Apalagi sudah meninggal. Nah, sudah meninggal, banyaki mangirimi, doakan. Inya parak kuburannya, ilangi, ya kalo. Nah. Karena seorang anak nang bilanya mailangi kubur abah mamanya atau salah satunya, maka nang dalam kubur itu lah mama abahnya tu nah, itu rohnya itu tahunya nah mendoakan lawan anaknya itu, nah nang bailang ke kuburnya tuh. Tetapi hendaklah engkau ketahui bahwasanya ibumu itu lebih besar haknya terhadap anak daripada bapak. Nah, itu. Karena ibulah yang mengandung dan ibu pula yang mengasuhnya. Oleh itulah Nabi bersabda, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Surga itu di bawah tapak kaki ibu. Yang maksudnya tidak dapat seseorang itu masuk ke surga meskipun amal kebaikannya bertimbun-timbun, menggunung, kalau ibunya masih belum meridhoi kepadanya. Nah, ngalih kita masuk surga. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan kita, nah, bisa mendapatakan ridho, nah, daripada mama lawan abah kita. Ridhollah fi ridhol walidain. Nah, itu lah. Ridhonya Allah itu tergantung daripada keridhoan kedua orang tua. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Nah, murkanya Allah tergantung kemurkaan kedua orang tua. Jadi kita handak mengetahui Allah Ta'ala ridho apa kada lawan kita, ya kah? Sarek apa kada? Nah, lihati mama abah. Bilanya mama abah kita itu sarek lawan kita, nah, marah lawan kita, nah, maka Allah itu lebih lagi tuh. Demikian jika keduanya melarang, ya kah? Kemudian bagaimana cara bakti anak terhadap mereka? Yaitu hendaklah anak itu menjunjung dan mentaati perintah keduanya, asal jangan bertentangan dengan hukum dan perintahan Tuhan. Demikianlah jika keduanya melarang berbuat sesuatu, hendaklah dituruti pula. Tanamlah rasa kecintaan dan kasih sayang terhadap mereka. Berilah hadiah. Nah, ya ini nih. Berilah hadiah berupa makanan. Amunnya kuitan tuh parak misalnya lah. Tapi insya Allah, Pak, Ibu ai, kalaunya anak tuh lah cinta sayang lawan mama abahnya, pastinya keganangan lawan mama abahnya tuh. Kalau seandainya parak, ya kalau lah rumah nih atau serumah misalnya, apa nang dimakan, nah usahakan ai dibawaakan kah, ditukarakan kah, nah, mama abah itu. Jangan anu, liur sorang aja nyaman. Nah, ditukarakan. Kita makan nasi goreng misalnya. Atau ditakuni kah misalnya, "Ma, ulun handak keluar, pian handak makan nasi goreng kah?" Nah. Atau handak makan apa? Nah, itu. Jangan sorang aja, nyangkup-angkup sorang. Nah. Nah, adalah kaitu tah, membarii. Nah. Barilah hadiah berupa makanan. Nah, ditukarakan. Nang bagus banar tu pian lah manukarakan itu Nang sidin katuju. Nah, itu. Sidin katuju tuh. Makan apa misalnya? Baisukan misalnya. Katuju bubur, nah tukarakan bubur. Misalnya tadi lah. Atau katuju nasi kuning, tukarakan nasi kuning. Jangan seorang aja saban isukan makan nasi kuning. Misalnya tuh lah, nang sidin masih kawa memakan tuh, tukarakan. Masih ada lah, sudah meninggal tuh kada kawa lagi. Nah, mun kuitan sudah meninggal, kawa ai handak bahadiah jua. Nah, kawa ai handak bahadiah. Bilanya membuat kacelengan tu nah, hari Jumat kah, hari apa kah, buat kacelengan nah, niatakan pahalanya gasan mama, gasan abah. Nah, itu langsung tu, langsung tu, Pak. Biar kada diumumakan, sampai tu, sampai langsung. Biar kada diumumakan, nah, langsung sampai tu. Nah, kemudian apa? Pakaian. Nah. Nya ada duitnya lah. Nah, tukarakan. Baju apa kah? Dastar kah? Tukarakan. Dan belanja seberapa kuasa kita. Nah, kada bepaksaan jua. Dibarii, ya kalo? Dibarii mama, abah. Mama abah tu pian bilanya dibari lah, mama abah kita tuh. Bilanya dibari, biar kada banyak, mahimung banar sidin. Himung banar sidin. Beda lawan kita lah. Mun kita dibari sedikit, bisa kadikitan. Mama abah kita tu dibari sedikit, mah himung banar sidin. Nah, seberapa kuasa kita, sebagaimana mereka membelanjai kita di masa kecil. Nah, kada kehitungan, Bu ai. Kada kehitungan kita. Banyak banar. Mintalah karidhaan mereka. Nah, minta ridho lawan kuitan. Ciumlah tangan mereka di waktu berjabat tangan dengan mereka. Nah, banyak bersalaman, cium tangan mereka. Doakanlah, mohonlah keampunan, ya kah, Tuhan bagi keduanya. Seperti doa ini, Allahummaghfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa dua ibu bapakku. Kasih sayangilah keduanya seperti kasih sayang keduanya di kala mereka memelihara aku di waktu aku kecil. Apabila keduanya telah meninggal dunia, hendaklah anak itu acap kali berziarah ke kubur keduanya. Nah, ini. Jadi bilanya mama abah sudah meninggal, ya kah? Nah, acap kali, nah, dielangi. Bilanya jauh, rajin-rajin mangirimi doa. Nah, hadiah-hadiah bacaan. Nah, itu. Dan mengirimi hadiah-hadiah amal kebaikan seperti sembahyang hadiah. Sembahyang hadiah. Membaca Al-Quran, sholawat, tahlil, dan lainnya, yang mana pahalanya disampaikan untuk mereka. Sampailah, sampai. Nah, itu. Semoga Allah memberikan rahmat yang banyak kepada mereka. Amin ya rabbal alamin. Dan dimasukkannya ke dalam surga, Jannatun Naim, surga nang penuh dengan kenikmatan. Amin ya rabbal alamin. Dan baik pula anak itu berwakil kepada orang-orang ulama dan salihin untuk beramal yang pahalanya dihadiahkan kepada mereka. Nah, boleh jua. Di kampung tu lah, di kampung bahari, tapi wahini kada tapi ada lagi. Nah, kenapa jadi kada lagi? Mungkin bisa manggawi saurang. Bahari ulun ingat, bahari itu nah lah, bahari. Kada pang bahari banar. Dahulu tu bilanya malam nisfu. Nah, malam nisfu tu nah. Bilanya malam nisfu, misalnya Jumat nisfu lah, hari Kamis sore tu banyak orang datang ke rumah, guru-guru tu banyak datang. Napa dibawa? Apa dibawa? Catatan ngaran. Nah, arwah abah, arwah mama, arwah kai, arwah datu. Nah, catatannya banyak, mana catatannya? Aku tebatuk-batuk gurunya membaca. Doa tadi, doa apa? Doa sembahyang hadiah. Nah, banyak dahulu tuh bahari tuh kayak itu. Hanya nisfu. Wahini kada ada lagi. Nah, mungkin lah, mungkin apa bisa menggawi saurang. Baik hadiah, baik hadiah itu bagus lah. Apalagi anu kuitan kita tuh meninggal lah, meninggal. Mama abah kita tuh meninggal. Nang paling bagus banar nang digawi awal malam pertama tuh nah. Lah, mun handak menyamanakan, menyenangkan mama abah kita itu gawi sembahyang hadiah. Sembahyang hadiah itu sembahyang sunat biasa aja, usalli sunnatan rakaataini lillahi ta'ala. Nah, rakaat pertama Fatihah, imbah itu ayat kursi sekali, imbah itu alhakumut takasur sekali. Nah, imbah itu qul huwallah. Nah, sampai habis 11 kali. Nah, itu sarakaat. Imbah itu rakaat kedua sama aja, habis Fatihah, Ayatul Kursi, habis itu Alhakumut Takasur, habis itu Qul Huwallah 11 kali. Nah, itu. Hanyar berdoa. Nah. Napa doanya? Nah, kalau doanya tuh kayak ini, Allahumma inni hadhihi sholata, ya Allah, ulun ni sembahyang nah. Nah, ulun sembahyang. Allahumma inni hadhihi sholata. Allahumma inni sholaitu lah hadhihi sholata. Ya Allah, ulun ni sembahyang. Nah. Allahumma ba'ats sawabaha. Nah, ya Allah, sampaiakan pahalanya ila qabri. Nah, ke kubur. Nah, kubur siapa? Mama kita misalnya, abah kita. Nah. Maka kubur mama abah kita itu ditarangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, gitu. Dan seandainya kita itu disiksa, Allah angkat siksanya. Nah, kada gampangan tuh. Itu barakatnya membaca apa? Qul huwallah tuh 11 kali. Jadi 11 kali Qul huwallah itu, seandainya orang tua kita tuh disiksa, diangkat Tuhan siksanya, ajabnya. Nah, jadi 11 kali membaca tuh lah. Jangan asa kebanyakan. 11 sembahyang hadiah tuh. Nah, bahari kayak itu tuh lah. Nah, malam nisfu. Nah, itu. Jadi bahari itu kan mungkin lah kada apa, kada bisa manggawi mungkin lah. Nah, atau koler bisa jua. Nah, jadi berjalan maantar nang ngaran-ngaran arwah tadi. Diisi duit amplopnya. Nah, mintu bahadiah. Nah, bahadiah. Kada baduit pang guru aja, kada baduitan, kada apa-apa ai. Cuma talalu banar ai. Talalu banar ai. Maka panjang banar, ya kalo membaca. Ulun ada mendangar anu di ceramah siapa? Anu Habib Mustafa lah, ada di YouTube tuh. Mau ulun tatawa banar. Membaca doa haul ini panjang banar, banyak banar nang dibaca. Sampai sambil bapandir semua banyak aja sidin. Sakampungan ni mati sidin. Oh, anu banyak banar. Nah, itu. Nah, kemudian nang kedua, nah itu nisfu kan. Nah, kemudian nang kedua bahari itu bilanya apa akhir Ramadan, malam hari raya. Nah, banyak banar jua tuh sembahyang hadiah. Datang, datang sembahyang hadiah. Cair guru. Masa lajur menyalajur jua. Nah, kayak itu kita tuh bagus pai. Malam hari raya lawan malam nisfu tuh nah bagus gawi sembahyang hadiah. Nah, minimal dua rakaat barang. Nah, itu. Tuh luar biasa tuh pian lah. Nah. Bahari tuh kaitu rami. Wahini alhamdulillah bisa berataan sudah. Makanya kada lagi datang wadah tuan guru. Ya kalo, bisa jua parai, bisa jua. Bisa jua kada digawi. Nah, bisa jua. Maka kita nih kaitu rajin lah. Anu, bilanya mambari tuh, bahadiah tuh nah. Mambari seadanya lah jar. Seadanya lah jar. Urang kada usah diucapakan, Pak ai, Bu ai. Ingatakan pian lah. Bilanya pian tuh, bilanya pian tuh bahadiah lah lawan tuan guru, lawan ulama, lawan siapa kah? Jangan sambil maunjuk tuh nah, lah. Yang maunjuk tuh nah, seadanya lah jar. Itu jangan, karena itu menandakan ada bibit-bibit pamalar kita. Badiam aja. Baranai aja. Karena guru tuh kada mata duitan jua. Nah, itu tuh bahasanya lah. Baranai aja. Lawan, maaf-maaf ulun lah, kita tuh terkadang bingung lo, bingung bahadiah membarii guru-guru tuh bingung kadang-kadang. Tapi maaf ulun lah, bingung kadang-kadang berapa membari, berapa membari, banyaki, nah ya kaitu. Nah, ya kaitu sebenarnya, jangan berpikir berapa, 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 berapa. Amun berapa-berapa tuh pian dimasuki iblis. Nah, hatan bingung-bingung tuh nah jar iblis, dikit aja gin jar ya itu. Banyaki. Ulun kaganangan nih, ini kisah lah, ini kisah bujur nih. Anu, waktu maundang almarhum Abah Guru Juhdi lah. Nah, maundang Abah Guru Juhdi di Yasmin dulu tuh, di Yasmin. Nah, maundang. Jadi bos nih, bos di Yasmin bapak tuh, Pak Haji Soleh itu betakun, berapa jar membari? Betakun ai lawan bubuhan anak buah sidin, betakun, berapa biasanya membari? Apa sahutannya napa, Bu? Sahutan bubuhannya tuh, banyaki jarnya. Ada tapakalah betakun. Mar bujur jua, banyaki. Banyaki. Nah, dalam artian apa yo? Sekemampuan kita. Nah, seikhlas kita. Nah, kemudian habis sudah tuh pula. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kah, memberiakan ke dalam hati kita ini cinta sayang lawan mama abah kita. Mudah-mudahan di dalam hati kita ini kada lupa, ya kah, jangan dilupakan mama dan abah kita. Kita doakan mama abah kita. Nah, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, mudah-mudahan mama abah kita dirahmati Allah, diampuni Allah, ya kah? Allah tempatkan di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian pelajaran yang berikutnya yaitu huququl qarabat, hak kita bakaluarga. Nah, kita bisi keluarga. Nah, kita bisi keluarga. Kita hidup ni kada serungan. Kita di dunia ini kada ada sendirinya. Nah, ada keluarga kita. Nah, nang kayapa kita lawan keluarga. Wallahu a'lam bishawab. Ulun minta halal, minta ridho, maaf dunia akhirat pian barataan. Ila hadratin Nabi, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.